Oh, shoot. Ib txog movie mode. Thaij movie lawm tsis yog. Tus no Michael na. Hnub no peb tuaj noj lab hauv no, hauv Hmoob lub Chiang Mai, lab nyob hauv Anchorage, Alaska. Hnub no yog 3 hlis ntuj 5, 29, xyoo 2012. Li no xwb. Hnub no 3 hlis ntuj 29, 2012 na, peb tuaj noj Hmoob lub lab Chiang Mai nyob Anchorage, Alaska no. Peb noj fawm Nyab Laj no ntau zaus lawm, peb tuaj noj lab Hmoob ib zaug seb qab. Cov no tag cov neeg tuaj qhaub lab no na. Look at here, look at here. Tej plaub hau koj tus thaiv neeg pov ntawm tej no. Kaum dai caj pas lawm. Neeg tseem ceeb tej no xwb ntag na. Lawv noj McDonald's. Koj plaub hau koj mas npov ntawm kuv dhau lauj. Yog thaij movie peb noj fawm los rau nej saib no na. Thaij ho, txawm thaij rawv movie ho. Ib pliag ces nej yuav tau pom nyob Facebook ntag. Ib pliag cov Face no tshwm hauv Facebook tag nrho lawm. Tub twm thiab na, tub twm Keej, Jaden, tus no Mickey. Mickey mas tsis noj, Mickey tseem tham rawv phone xwb na. Busy koj tej ntxhais no. Kuv tsis tau tsis noj. Tsis muaj tsis zoo noj li thiab. Mus kaum no tsis mus kaum. Mus kaum no tuaj mus khaub. Tus no cov qaub na, qaub Thai style na. Thaib ib yam, tau paub li Thaib no na. Kuv tsis tau paub thiab, kuv xav li ntshe qaub ces muaj tib yam xwb no ua cas tuaj txog no lawv tseem tias muaj ob yam, Thaib yam thiab Nplog yam thiab no, ntshe Hmoob tseem muaj ib yam thiab ces yog peb yam lawm na. Kuv tais rau kua txob ntsim zog lawm, tiam sis reserve hoob nab no kuv na. Puas pom wb zoo ne, muab tso txawb qhov twg? Twb thaij lawm cia li tsom kom pom xwb. Lub poj niam lub, lub cas li me nyuam yaus. Kuv tsis noj, kuv twb tsaus. Tam no zoo nkaus twb tsis muaj flavor li. Qaub xwb mas qaub tsis ntsim tsob. Quaj noj quaj mas tu siab no, nej tsis tuaj nrog peb noj ces peb noj quaj noj quaj na. Our fried rice, which is pretty good. This is Tutu's. This is my egg roll that I ordered. This is mine. I'm very full. This is Anna's plate. This is Anna. Say hi, Anna. Hi. Say something to your fan. Fans? Thanks for being my fan. Hais lus rau yawg tias, Hi. Peace. This is our yellow chicken curry, which is really good. Peace. Okay. Thaij tus neeg zoo nkauj no noj mov tso. Nyob zoo hluas nkauj, nyob zoo hluas nkauj, tus twg kiag. Oh yeah. I was supposed to capture on this angle, not this one. Yeah. He's gonna take it when we go home. Say bye. Say bye to your fans. Bye. Peace. Yeah. Okay, Tutu, sit down. Tutu, hi, bye. Bye. Bye, I love you. Bye, I love you. Mwah, mwah, mwah. Yeah. Say bye. Nikki, hi, bye. Bye. Michael, say bye. Angelo, say bye. Bye. Okay, bye. Okay, Mom, your turn. Say bye. Okay. Bye. Bye. One, two, three, everybody together. Bye. Go. Bye. Okay.